Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Longiku Soil Conservation asai hem along aningkan ningkan tame chokomar atum asai cheklem damde. Sonsi Soil Conservation Department pen kachingthur avarsai ongnaklo. Chokomar atum ta keklem kedam mepik. Sitame non Longiku along chokomar atum amethang asai cheklemkle lapen ke chokomar pen pherangke athengno nangkethandun ateng ke scheme sitame nangkelele si ke-ong pusi chethanponlo. Lapen ke office along pusitame buhi ipak ta bibe. Bangso ajok pherangke atum karju pedolo. Lasi chokomar pen kachethakdun ke office along keklem nangji akam an sitame Diphu si keklem. Lapen ke chokomar pen kachoningripon ke ladak office ahem barpi barso kachitiji athai anta ave. Lasi ranger aphan choningrilo pusi pherangke athengno lamthe paklangpon. Komar nelitum kedo ke normal ke bang throk. Bang throk. Tangte la bang throk angbong pen ladak office in charge hai komat abang lo? Lake Taro. Buto Taro lo. Buto Taro. Tangte la Taro sangho ladak chevangvang ma nangkelangji aphan? Vang. Lak ta mane hedi. Sol hai abang ke office sili akam si klembomlo. Ladak abang ke isi range pulo. Range anta aki bisi a-range. Amatsi akam jongsi avedet pulote office chevangve. Ladak office akam, ladak Chinthong along range Rongyangphong de. Laso akam klemji pulote lake ha Diphu amatsi la klemdetpo. Lasi anivang ke vangvedetlo. Mane dak chevangvepin pensi Diphu klemdetpo? Kalilo. Vangvepin seta akam abang ke ladak akam si klemlo. Office sili akam hadak si klemdetlo. Klemlo. Seta dak a-range along ta chunlo, lapen Chinthong along ta chunbomlo. Tangte ladak non dak ke Longiku di. Longiku. Longiku labangso soil conservation konat under si purilo la? Lake Rongyangphong. Rongyangphong. Chinthong Rongyangphong. Tangte ladak non la Longiku labangso soil conservation bangso asai hem along ningkan isi pen kopipi asai, lason avarsai he nanglilo? Asa laso abang neli ke office kehon chot abang phul hedi. Neli ke chowkidar lo he. Laso akam kevan abang ke ahokpet ke kelanglo, lake ranger lo. Sitame pudamlo te department hoi pen ta scheme jongsi ave pulote lake vang thekthedetlo. Lapen ke isi council pen jongsi kam pipi pulote department aso ta kam deng thekthedetpo. Lasi dak abang ke kam avedetlo. Laso ajoine pen amatsi nelitum staff aso ta kam klem athai avedetlo. Bang chot chot. Non labangso soil conservation along di, ladak office isi tame ladak dolo, do pen ladak rat atum thekpronglo bangso office along penang arni pen pu chinghaplo titi do. Labangso kopi pusi labangso office ingpu ponpedet titilo? Acha, labang hedi. Tamane neli abang ke dak Longiku lapen ke methang a-office, methang arong are pusi neli abang dolo. Setame laso alam ke lapulo sar atum, nangtum aphan ta nangchoro. Inghaplu mane ke hopta along ta bondho do. Lapen chiklo jon along ta ko-an bondho do. Officially bondho do pulote Karbi Anglong le bon bi seta dak ke bon nangkok. Lasi neta ahut tangte inghap nangkok. Labang kopi pusi kebon nangkoklo ladak abang? Kebon nangkok lahelo ha. Lasi office ave arni pulote bondho dokok pulote neta bon nangkoklo. Lake order si hala council pen ta dokoklo, lapen ke department pen abondho ta dokoksi neli thanghop nangkok. Lachon. Upper Hatoka arong Idon Adivasi ahem PMAY-G ahem song kekim patangtedet. Borjan MAC constituency kepalo Upper Hatoka Adivasi ahem PMAY-G ahemso kekim kerang patangpipedet. Labangso PMAY-G ahem kekimpon lake ningkan 2021 pen pining ningkan 2024 an nangplengdet anta nonta lapu-ansi pasangkok. Lasi lapuson kekim a-contract ke-en pen akam keklem pen patangtedet Bokajan Block JE lapen Gram Sevak atum kelangdun kepangkri lapen amethang asai kachiklemkle asonsi mandetlo. Contract ke-en abang amen Robin Das. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum kopilo kangsaiji anparta kangbura Munda ahin pen nangpachinidun ateng penke bangso PMAY-G ahemso nangpatangpivek tha pusi chiningripon. News Desk Report, Karbi Anglong News. মই ফালেদি ইয়াতো 2000 কিবা কবি। 21 এইটো ঘৰটো পোৱাটো এতিয়ালৈকে এতিয়ালৈকে 4 চাল হ'ব। 4 চাল হৈছে, এতিয়ালৈকে ঘৰটোতো কমপ্লিট হোৱা নাই। পইচা কিমান বাৰ ওলাইছে? পইচা তিনিবাৰ উলিয়াই দিছোঁ। এইটো লগা ইঞ্জিনিয়াৰ কোন আছিলে? ৰবেন দাস, নৰেশ। এইটোহে ইয়াত ইনচাৰ্জ আছে? অ, ইয়াতে আমাৰ হাটকা লাগে ইনচাৰ্জ নৰেশ আছে। ইনচাৰ্জটো ক'ব নালাগে ডাইৰেক্ট। আৰু গ্ৰাম সেৱক নাম জানে? গ্ৰাম সেৱক নামটো নাজানে, তাৰ নামটো কেনেকুৱা আছিলে সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ মই। চব মানুহ কৈ থাকে গ্ৰাম সেৱক বুলি। হ'লে বি ইয়াত অনাটো তো নৰেশে আনিছে? ইয়াত অনাটো নৰেশ আনিছে। KSA Lumding Road Jensing Timung, Maiphu lapen Kongchunbang Sumi Timung atum pen Phuloni Harmon Club along pherangke amei kangnipon. Keklangtang rok angnar aso ke chingomon-e pu asarlamthe ke ahok. Kether kehap pen ke ajat ason ta chun-i-e. Lamsam kachingvai pensi ajat ason ta chunji. Kedamtang arni Lumding Road KSA amaiphu pen bidisar atum aron karkan pu ajok KSA angsong pen pasuntuksi puthot maiphu akimi Jensing Timung aphan pekponthudet ajok pupu lam chepangjarbomlo. Lapen aphi kedamtang niphai 10 arni ajo Jensing Timung KSA maiphu abang amena ahem kachesang apor ahut penang an KSA klembangphu atum ahem dam pen kepondetji aphan bor-ilo. Bonta kopai keme pen ajok akorte arong asor atum do-o ajoksi. Lapen aphi Jensing Timung ta saijokji amat Manja thana along an lamhoi pidam nangkoklo puta pachinipon. Jensing Timung pen pachiniponthu. Mo aphi pine Jensing jongsi kaprek kesung kepho kachetong nangkok pulote adai ke Lumding Road KSA maiphu barim lapen bidisar barim atumsi adai chi-enpon nangji puta pherangke athengno nangpachinidun. Tangte pherangke athengno kaningjepon alam arjupon sinang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. To, tangte pini nelitum KSA Lumding Road ahin pen pherangke amei kepha along media korte atum, Karbi Anglong News, Karbi Anglong Daily News, lapen Karbi Anglong Birta, lapen Pei News, lapen NK News, pherangke atum aphan same chorolo, kevang nelitum apor pen nangchopha pen nanglitum kevang apor chorolo. Lasi pi apotsi pini nelitum pherangke amei pha nangkok ma, mate pherangke amei nelitum pini kedo ma, lake nelitum nangthanponpo. Si, lasi non abangke nelitum pu neli ri ar-e labangke nelitum ex KSA General Secretary akehai Amlong Ingti, lapen lapu abangke non KSA Central Committee General Secretary akehai Sumit Timung, lapen neli KSA Lumding Road Central Committee President lo. Si pini nelitum pherangke amei kepha abangke thihek pen pherangke amei pini tongsekot pen kepha abangke, panisi nelitum KSA convention amei dodet pen, mate convention kejutpo pu 7, 8 nelitum convention, 7 arni convention dolo, 8 arni National Youth Rally dolo. Laso arni haladak nelitum along gunda mate ajat langno atum nelitum amei along same na bang 10 bak do nelitum along nangtumphradunsi vanglo same, nelitum alangtum tame, ma nelitum tame chechokche chethengthe lam tame, lam pen nelitum aphan nangputot aphansi mei along vanglo. Tame nelitum along mei along monit do ajok alanglitum thangta pu nang chini chibohong chingchek abangke avedetlo. Si laso amei jutdet pen aphi neli ta neli boha chedamlo. Anke neli boha along abang neli hem first aroom abangke neli tipi atumsi kesang, last aroom abangke neli room lo. Neli room along abang la alanglitum abang, la non alangli Thomson Rongpi, ex KSA president lapen ex KSA advisor kachikrong lone pine la Channing Leng pu lone pine lahai atum agunda nangtoisi, Longkri Tisso pu, Longkri Ingti pu, alangli lapen alangsi nangjalo gari humni neli hem vangsi, neli hem, neli pe chi-um adap thurthelang alanglitum baji throksi lom si vanglo. Neliphan pe nangpuvaksi neli ri, neli keng nang-otponsi neliphan nangsamponlo. Amatsi kevang ke thadok, mama lo, William Tisso, lapen Rakesh Terang. Nangke-otvek abang, nangkesanpon, nangchethurpon-i pu kabor-i. Nangcharchongpondetji pu kabor-ivek ke, Rakesh Terang, William Tisso, lapen main ke la Longkri Ingti. Lapen jongsi neli hem, neli dung, neli rai, neli korte atum do-o-e, ma nelitum arong asor do-o-e pulote, neliphan latum nangpon-etlo, nangkidnap pon-et nanglo. He haladak nelitum ta korte do-o, lapen korte hiyan si nelitum adung arai, nelitum dorapet pusi nangthekdunlong, neli tipi atum nangthekdunlong ajoinesi, pini neliphan latum nangkidnap ponlongdetlo. Lasi bar bar lason nangkidnap ver, mate kevangjilang sami latum nangkidnap ver lang. La latum kaita kakidnap aphan songsi mathaver pulote mo kevangjilang. Majok sitame non lomke motor gari pensi nohok apirthe tame palele. Lasi motor gari pen neli ta motor gari do, neli ta motor gari pen nane pini asai aphan damlo. Pini tovar abeng nangpasiksak nangpaningnak-lo pote mo kevangjilang ke alanglitumsi adai la mate che-en nangpo mate alanglitum lo pusi, alanglitumsi ketoilo abangsi. Mo neli pini accident incident dokok pulote alanglitumsi adai dopo, lake Karbi Anglong arat ta chini. Lapen puthot adam neli FIR asame nelitum a-PS along keparlo Manja thana along asame nelitum neli FIR pidamlo alanglitum aphan. Lapen neliphan haladak OC athengno same neliphan phone nangkorisi OC sir same hakhi dolo, OC sir loudspeaker pisi OC sir tame arjulonglo. Je Longkri Ingti pu abangke neliphan ke nangtur tettet detji pu, nelilong non call recording ta do. Neli lahai chobai chokai lapen alam thanthe call recording ta do mathe. Kenangjilang pulote dorkar pulote neli press media along tame piji. Lapen ako neli hem kevang. Neli hem kevang setame nelilong amohor do, a-video do. Jongsi kevangjilang neli kenangsot, jongsi neli paklang nang pulote neli paklang. Seme labang neli hem kevanglo jo, neli hong le ketetlo pulote neliphan nangponlo, hong si gari do-etlo. Lasi neli lahai chobai tate, than tapte. Si lason kidnapji aphan kabor-i abangke neli ke ning duklo. Karbi Anglong arat atum seme lake latum aphan diya ye. Je lason kaiketa kakidnapji aphan kether kehap. Tangka, la non democracy aron kachesong atum aphanlo pulote kether kehap, kalite jakong pen, kalite tangka pen kenam. Lason agunda gardi labangke ilitum Karbi Anglong arat abang ketia ta mo non aphi alanglitum aphan diya thekthedetji. Athema langdingdedetji. Alanglitum halaso amei along nangtumphra dun sitame alanglitum ke chesong selo dong. Chesong selo. Chesong ke kangtonlo pusi alanglitum ningjevek lake haladak nelitum hajar sose amuluk kachetong do. Haladak nelitum a-meeting along nangtum social media along nangtheklo. Nelitum hajar sose amuluk kachetong alongsi halatum ningjelo. Chesong ke phereduk pusi pu. Lasi nelitum chesong lang, nelitum ke chesong tung lang. Neli ta, neli ok, neli pran mesen tik un-an neli chethe dotik ke chesongji lang nelitum ke. Lasi kechesong atum aphan nangpabop dunlo pusi Karbi Anglong arat mate haladak nelitum hajar sose amuluk kachetong ta sop ta hakhi dolap, eyewitness dolap. To chorolo neli pen ke. Tarapung arat atum tovar kacheselamji aphan kachesikpon. Arkoi niphai 11 arni Lakhaing Korophon Nilip MAC constituency angkang Tarapung arat atum tovar kacheselamji aphan kachesikpon. Isi ahavar pulote kedam kevang atovar anke mesen nangji, athema Tarapung ahavar ta thetan khangjang. Lapen population sitame dopik an Tarapung ahavar ke asontin ta dolaplo. Biri bithung hormu anta thoi mate Dolamara ansi nangpasun nang. Lake kove bithi chek inghin pen chenglok kaprek kaprek ahormu anta kedosi ke-ong. Lasi non amat kasiksak nai ke tovar kave pen ajoklo. Lasi tovar jongsi mesenlo pulo tangte Tarapung arat ke develop pik anji. Lasi non ke Tarapung ahavar ke tovar kave pen ajok keso ke-un-e anta kacharjong mate juja-e pensi kevan nang. Lasi non ningkreng apor ahut ke kove bithi pen chenglok kaprek kaprek ahormu anta kachojor kacholang aporlo. Lasi Tarapung Development Committee thihek pen TDC atum pen chepatur piponsi non kevangji Arkoi niphai 20 arni pen amethang jongjung akhi adat pen chirungponsi tovar selam ponpo. Lasi idon pen 100 bike kedo atum ke inut pen 500 an chirungponlo. La-anchot ta kalisi Tarapung ahavar atum business keklem atum an aphan ta labangso atovar kaselam pon along nangcherap nangchetodun tha pusi committee atum pen pherangke athengno pachinipon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News.